Lero nkhani imene yavuta ndiyokhuza Ameres Hotel. Akunkuyu abwera poyera kunena kuti boma la DPP ati ndi limene linaba ndalama za Ameres Hotel. Tate timvesere zomwe akunena akunkuyu. Mukafunsa nkhaniyo ngati imeneyo kuti tikumva za Ameres Hotel, inu mukudziwiratu amalawi akudziwa kuti nkhani yokulitsa hotel imeneja tidakana ife 48 billion kuti ndalama imeneyo mphunzitsi adagwira ntchito ndipo afuna pension yake adzilandira, wa polisi unadagwira ntchito afuna pension yake adzilandira, anthu ogwira ntchito mboma anawo akuvutika kuti alipire fees. Ndesi mungatenge 48 billion kwacha mukugulira hotelo iyi yadula, mukabera ndalama, ukhoza kukhala kuabera ndalama zawo. Ena nkubwera nkuna zoti ifeyo kumati tipereke 127 billion, 128 billion. Nkuonjezera pamwe 80 billion. 80 billion imeneyo nkumamva zokuti munthu analowa mbanki nkukata pa cash 5 billion. Ndi ndani anakata pa cash 5 billion? Amapita nayo kuti 5 billion. Ukuzita letsedwa kuti account isagwiridwe. Ine muzindifunsa zimenezo. Musandifunse kuti chipepala cha ku court chimati za ku court akuyankhulira ku court. Ine mundifunse za kuba ndalama kumeneko. Kuti kungobwera lero ndilero. Ndondomeko imene kutsatidwa poti mwanena kuti tikufunse ni zimene ndondomeko yomwe kutsatidwayi ndiyoyenera. Yotani. Imene ikuyendera nkhaniyi mwanenapo kuti yayi kutulutsidwa kwa ndalama kutere kutani mukuona tikufikira lero chifukwa paja pali inquiry yomwe ikutsogolera nkhani imeneyi. Then mafuna kumva ochokera kwa inena kuti dongosolo lomwe linayikidwa ndi kufikira lero likuyenda bwino, komanso maganizo anu pamene zinthu zikuyenera kukhalira ndi otani. A committee ya public accounts agwira ntchito yawo kumafunsa anthu awayitana awafunse mafunso. Mukatsatira amachita live, mukatsatira muona kuti adindo ena amene atchulidwa mmene mujamo zinthu za clear atakagwira bentchito ndi mukuyembekezera kuti chimene chingasinthe nchani pa zimene zochitika. Inu zoona amalawi mukaneneza kuti simukuzitsata kuti hotelo iri kuti imafuna igulidwe 48 billion nkukana kuti adu. Kubwera wina lero kuna kuti kaiguleni pa 128 billion muonjezerepo 80 billion. Ena nduna nkumanena parliament kuti ataletsa ndalama sizilipiridwa, mawa ndalama zalipiridwa. Tinaletsa siziperekedwa, mawa zaperekedwa. Titere ena account yafrizidwa musachotsedwe ndalama, mawa mwachoka 5 billion cash. 5 billion cash imapita kuti. Ndiye mukamva kuti 1.5 billion kwacha anayitenga wina wake anapita nayo kuti. Ino zimene simukutsatira. Amalawi zimene sakutsatira. Ndeti dzitembenuza nkhani nje kumazemba nayo. No, anthu akuba amapanga zinthu makuba, amapanga zinthu mozemberesa komanso mozikongoletsa, mofuna sopanga zina zoti muyambe kumayang'ana zinazo nkusiya zimene abazi. Chodziwikiratu chakuti dziko lonse likudziwa. Ndimamva nduna azoona za maubale dziko la Malawi meko akunja ukamba kuti kumene akaenda kwina anzawo amawaseka kuti kwanu kunkuja mogula hotel 128 billion kwacha maumbava kuti. Senzo dziko lonse likudziwa nzochititsa manyanga. Bwera Roads Fund Administration lagawa 54 billion kwacha kuma konsolo onse a mizinda ya dziko lino kuti achitire chitukuko cha misewu. Wapampando wa bodi ya bungweli Anoh Nkulichi wachenjeza makonsolowa kunchitidwe ogwira ntchito yosalongosoka komanso chinyengo. Ndipo president wa bungwe la Malawi Local Government Association MAGA Isaac Jomo Osman atsimikizira bungweli kuti ndalamazi zigwira ntchito yake yoyenera. Innocent Kunchedwa walemba ripoti ili. Makonsolo onse a mizinda isanu ndi iwiri tsopano ali ndi chuma choti achitire chitukuko cha misewu. Ndalamazi lapereka ndi bungwe la Roads Fund Administration kuchokera ku misonkho at least zitakukhala zaka ziwiri zitatu zinayi kuti tisanafikeso kuganiza zone kuti tichite maintenance, because tikatero thandiza kunena kuti tipangeso malo ena ndi ena ndalamazo kuti tilapasire kumeneko kuti nawo sakonzere kuti misewu yonse ikhale yabwino. President wa bungwe la Malawi Local Government Association MAGA Isaac Jomo Osman watsimikizira bungweli kuti ndalamazi zigwira ntchito yake yoyenera. Nenu kwa memazi nzanga wose kuti tigwirane nawo manja a Road Fund pomwe atibweresera ndalama imeneyi kuti ntchito zomwe zingagwirike zikhale zolimba osati zongopanga ngati kuyesezera kuno komwe kuti wonongesa chifukwa chaka ndi chaka tomangokhalira kupanga misewu yoti inapangidwa akale. Mwa ndalamayi 54 billion kwacha makonsolo a Lilongwe ndi Blantyre alandira 15 billion kwacha iliyonse, makonsolo a Mzuzu ndi Zomba 8 billion kwacha, boma la Mangochi 5 billion kwacha, konsolo ya Kasungu 2 billion kwacha, komanso konsolo ya Luchenza
1 billion kwacha. Boma lati likutsata ndondomeko zoyenera kuti kusankha mkulu wa bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB kuchitike msanga komanso mogwirizana ndi malamulo a dziko lino. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yati ulamuliro wa boma omwe ulipo pano udapeza bungweli lilibe mkulu wake ndipo ukuchita zothekera. Muhango anena izi ku Lilongwe komwe anayendera ofesi ya Ombudsman komanso bungwe la Malawi Law Commission. Winston Kaimira walemba ripoti ili. Zadziwika posachedwapa kuti boma linalephera kulemba mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau watsopano ndipo linati anthu onse omwe analemba mayeso a ntchitoyi analibe zowayenereza. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yati boma lomwe likulamulira pano linapeza bungwe la Anti-Corruption Bureau lilibe munthu pa udindowu ndipo likuchita zothekera kuti lithane ndi izi. Iwo anena izi ku Lilongwe atayendera ofesi ya Ombudsman komanso ya bungwe la Malawi Law Commission. Tipeze munthu woti akhoza kuthandiza dzikoli, akhoza kuthandiza president. Kuti pase mpata kuti tigwire ntchito yathu bwinobwino ngati kuunduna kuti tiyauze a president kuti amene angakuthandizire kulimbana ndi katangale ndi wakuti. Ndipo Law Commissioner a Rosemary Kanyuka wadandaula ndi kuchedwa kwa boma pokonza malamulo pogwiritsa ntchito malipoti omwe bungwe lake limapereka kudzera ku nduna za chilungamo. Kumbali yake mtetezi wa anthu Ombudsman Grace Malera wati ofesi yake ichita zothekera kuti ifufuze nkhani zosiyanasiyana zomwe zikukhudza ntchito za migodi pofuna kuti Amalawi adzipindula ndi ntchitozi. Amene Malawi akupezeka kuti pali zambiri zimene tapeza za mining ndipo kuti mwina dziko lingatukuke kodi tithandizire bwanji kuti pakhale chilungamo, pakhale kuyenda zinthu kwabwino kuti Malawi ndi apindule. Pa ulendo wake nduna ya zachilungamo yayamikira ofesi ziwirizi kamba kochita zakupsa pothandiza Malawi ngakhale zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuchepa kwa ogwira ntchito. Ndine Winston Kaimira mwa Zodiac kuno ku Lilongwe. Adindo kumulanje adandaula ndi kupitirira kwa malonda ena omwe akuchita bizinesi zawo malo achipatala ponena kuti izi zikusokoneza ukhondo pa malopa pomwe anthu amataya zinyalala mosasamala. Polankhula lero pomwe adindo ku khonsolo ya boma la Mulanje amakonza malo ozungulira chipatalachi, mulangizi wamkulu wa zaumoyo ku Mulanje a Hilda Kalonga wati izi zikupitirira kuyika miyoyo ya anthu ku matenda odza kamba kaumve. Padakali pano DC wa bomali a Chris Nawata wati ukhondo ukuyenera kukhala mbali ya moyo wa tsiku ndi tsiku ndipo wati posachedwapa ayamba kampeni yolimbikitsa anthu kuchita ukhondo. Fletcher Mandala Chiponda wadza ndi nkhani yonse. Mkulu woyang'anira za ukhondo pa chipatala cha boma la Mulanje Hilda Kalonga ati anthu omwe akuchita malonda malo achipatalawa akuyenera kusamala malo awo komanso kutaya zinyalala moyenera pofuna kuti anthu atetezeke ku matenda odza kamba kaumve. Iwo ati kusamala malo ndi udindo wa aliyense kuphatikizapo adindo ndi anthu onse. Amalonda kutisokoneza futi amangotaya zinyalala paliponse. Malo amene agulitsawo si malo oyenera kutani kugulitsa. Ndi malo ndithu oti amathandizira kuyika zinyalala paliponse ndipo zinyalala paja zimathandizira kufalitsa matenda. Ndi ifeyo zikutikhudza ngati achipatala kuti amalondawo amakhala mbali imene indi sakusamaliranso. Amene akukhalapo tizipita tokambirana nawo kuti tione kuti tipanga bwanji. Pakadali pano DC wa boma la Mulanje a Chris Nawata ati posachedwapa khonsolo ikhazikitsa ndondomeko yophunzitsa anthu kusintha kaganizidwe pa nkhani zokhudza ukhondo kuti anthu ayambe kutengapo mbali. Pali vuto lalikulu kuti anthu ena anthu akumidzi anthu ena ochita business nimagawa anthu ena ayambe kutengapo gawo pa kampeni imeneyi yolimbikitsa ukhondo. Zikuoneka kuti palibe kubwerera mbuyo kwakukulu komwe sitikuona support yokwanira. Nthawi zambiri kabwera zagwira ntchito imeneyi ngakhale tikumazivisa anthu atsogoleri kwapezeka kuti ambiri akumabwera ndi anthu agwira ntchito za boma. Anthu sanachivomerezebe kuti aliyense ndi udindo pa nkhani ya ukhondo. Mwezi wa Machi chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika adalamula kuti malo onse akuyenera kukhala ukhondo. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mulanje ndine Fletcher Mandala Chiponda. Odwala omwe akufuna thandizo lojambulidwa nthupi kuchokera ku chipatala chaching'ono cha Chirumba mboma la Karonga pano pasadziyendanso mtunda wopitirira makilomita 70 ukafika ku chipatala chachikulu cha bomalo kamba kuti boma lapereka makina ojambulira matendawa. Mkulu woona za umoyo ndi ukhondo pa chipatala chachikulu cha bomalo a David Swale wauza Zodiac lero kuti kupereka kwa makinawo kuthandiza kwambiri kuchepetsa ndalama zomwe odwala amaononga
kamba kuti amaononga 40,000 kwacha kupita ndi kubwera. Adams Ondaninge walemba ripoti ili. Mkulu woona za umoyo ndi ukhondo pa chipatala chachikulu cha boma la Karonga David Sivale wati kuperekedwa kwa makina ojambulira matenda ku chipatala chaching'ono cha Chirumba kuthandize kwambiri kuchepetsa nkhani ya mayendedwe komanso ndalama zimene odwala akhala kuononga kuti apeze thandizo monga ili pa chipatala chachikulu cha boma la Karonga kamba kuti amaononga ndalama zokwana 40,000 kwacha. Asivale anafotokoza kuti makinawo athandize kwambiri kupititsa patsogolo ntchito yoyesa matenda maka amene amafuna makina monga awa. Chini wakakhala kuti akhazikitsidwa ndiponso ayamba kugwira ntchito azathandizira kuti ma x-ray zithunzi za x-ray zizipangidwa pomwe paja pa Chirumba chomwe chizathandiza kuti anthu asamataye ndalama kumapita ku Karonga. Pothirirapo ndemanga pa nkhani wa pampando wa komiti yoyang'anira ntchito za chipatalachi Amakhumbo Munthali ati kuperekedwa kwa makinawa ndi chipulumutso maka ku anthu amene akuchokera ku mabanja osauka kamba kuti amalephera kuti apite ku chipatala chachikulu cha boma la Karonga. Ndichosangalala kwambiri chifukwa kuti nthawi zambiri tikapezeka ndi mavuto kuti munthu afuna kuti ajambulidwe amayenera kuti apite ku Karonga ndiye tikatengera za kayendedwe choka pano kafika ku Karonga ni ndalama zambiri ndithu malinga ndi imene mitengo ya kayendedwe yakwerera. Chipatala chaching'ono cha Chirumba chimathandiza anthu opitira 25,000 ndipo anachisegulira mu chaka cha 1931. M'malo mwa Zodiac ndi Adams Clements Ondaninge. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo madzulo ano muli ndi ine Merifa Chiguduli. Tisanapitirire tionenso mitu ya nkhanizi. Mulipota padera sabata ino Vanani Nyirenda akufufuza ndi kubweretsa poyera nkhanza zomwe zikuchitikira anthu achikulire mdziko lino ngakhale kuli lamulo loteteza anthuwa. Boma lati likutsata ndondomeko zoyenera kuti kusankha mkulu wa bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la ACB kuchitike msanga. Bungwe la Roads Fund Administration lagawa 54 billion kwacha ku makhonsolo onse a mizinda ya dziko lino kuti achitire chitukuko cha misewu.